1, 2, 3. 1, 2, 3. Hands on, hands on, hands on! Press, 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 press! Middle, four. Nice, Sito. Straight through, straight through, straight through. Four, four. Pressure, pressure. Press, press, press. Get Walter. Get Walter. Table, table. What? What the heck? What the hell? Hey, pick it. Yeah. Check it. Stop it, Mosa. Semui, Semui. On him, on him, on him. On him. Oh, wait. Watch out, baby. Nice. Help him out, help him out, help him out, help him out. Help him out. Pistol, pistol. Help him out. Slow down! That's the one! That's the one! Neo, fuck on Neo! Get up, get up, get up! Get him down! Get him down! Oh. Table! Oh, man! Stay in, stay in! They're walking! That's the one! That's the one! That's the one! Move the ball! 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 Move it! Move it! Go, Neo! Pull it, Neo! Magic! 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 Magic now, Magic now, Magic now. Magic now. Half man, half man, half. Help him out, help him out. Help him out, listen. Easy, Jack. Crouch. Help him out, help him out. Help him out. Help him out. Get off, get off. Work hard, boys. Help him out, boys. Get up, boys, get up. Get up, boys, get up. Folau, ask for the time, Folau. Folau, ask for the time, Folau. Work hard, work hard. Get up, boys, get up, boys. Get up, boys. Get up, boys. Follies, ask. Ask, ask, Follies. Boys, work hard, boys. Get up, get up, boys. Balls out, balls out. Langilangi mo e Tamai ʻi ʻolunga. Ko eni ko e matani. ʻOfa atu ki he feinga vaʻinga ʻa e timi Saute. ʻOfa atu. I just want to say thanks to Man Upstairs for anything given us, boys. Just like to thank Fuekafa for good hard fought game. You guys showed our young fellas what it takes to win this comp, what it takes to win. And you guys always bring the best out of us. And I just want to say sorry for anything that happened on the field. Fakamolemole. Nah, just like to say, keep your season on, just keep your heads cool, boys. Still a long way to go. Just like to say thanks Kuma and the senior boys from Muse for keeping the boys together. It's a good thing. Bring the talents in our community. And thanks to our team as well for the attitude and the best teams. Enjoy the night. On behalf of yourself and Tonga Brothers, eh? Thanks a lot. ʻE, laine ua ʻe pē ʻo peleki. ʻAi ko e fai ʻetau lotu, ē. Tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai Taʻengata ʻa e ʻAfiona. Mau fakamālō lahi kiate koe koeʻuhi ko e vaʻinga ʻa e ʻaho. ʻOku ʻi ai e ongo timi naʻa na fiemaʻu kotoa pē ʻa e ikuna. Ka ko e ikuna ʻe tokotaha, kae ʻulungia ʻe tokotaha. Tuku muʻa ʻoua naʻa toka ʻi homau loto, ka ngaohi pē kimautolu ko e fānau ʻe taha. ʻE lalanga ia ʻe feʻofoʻofani, koeʻuhi ko e taʻu foʻou ʻoku mau fononga ai. Tāpuekina e timi Fuekafa, pea ki he timi Kauleka, ko e feinga vaʻinga ʻoku hoko mai he kahaʻu. Lelei pea langilangi, fiefia pē ke fakafoki e teunga pē ʻAfiona, Sīsū ko e Fakamoʻui. ʻĒmeni. Pili. Te, ta.